Faidika friendsong sengtini salainai friendsong norongni je scholarshipni rang hapya hanainai je ang video romani a video noro ano onek comment khalaikan norongni problem rongno friendsong jara list nongkhorka ba list gwnang abhairongni problem rokno ano teisa comment khlaipika ang nongni comment no jotoni porikha friendsong pori mani yagulo ang nongno reply khaimaya pono ang tabo video ni bisingtwi sana nayo friendsong norok ano account block ba PMS validation fail up hairok ni saka baike thik khlainai hingye hingke friendsong obno tuino ang tribal welfare ro ang ugukha friendsong call khaika call khaimani jagao ano borok sawa tam hanai je ang nongno baksano reply rekha oboni je thik khainani bagai norongni login id o thangoi nang renewal ke renewal fresh ke fresh login id o thangoi norongni o jagao thik khaijangnai borok rwnai hinui sao ba rwkha hinui sao hingke ang borokno saka sar amhai kuno phaia ko honai nai borok samani check khlai tongdi phainai hinui sao borok hingke oboni thik khlainani bagai jara takhano amhaike login khlainaya norok login khainai di jara list of bumung ganang rok login khainai mani pore phaya hangkhe norok call khaidi video ni description o ang phone number ri rwnai je tribal welfare ni je scholarship section ni friends ong ta kaisa kok sannayo o number phone norok phainai 6 tarik soman dino norok call ta khaidi borong ro meeting tongoni sawo mongolbar tei budbar ro call khaidi hinui borok ano sawo hingke norok oro call khainai di ang number ri rwnai tai nongni login o thangoi login aji type khlai login khlainai di thik khaijangnai da phaikya phaya friends ong obo online no thik khlainai hinui sawo hayake jodi no online thik khlai mali hangkhe borong ro sangi mama lainai hinui boro ano dino saka hayake borok tofano mongolbar budbar dino call khaidi hinui sawo hingke jara o jagao list of bumung kwrwi rok norok kuno wanana nangya nongni rang hapai thanai friends ong hingke asungno jodi obno karwi norok tai problem sungno comment khlaima piro asungno teisa joton hai hai hambai।